yexdeɛ yiles-iw, ad wteɣ deffir wiyaḍ, hedreɣ ɣef atmaten-iw. Atmaten tisetmatin ɛzizen, azul, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi tamecṭuḥt. Ttmenniɣ ad tili d ssebba n lbaraka yal yiwen akked yal yiwet. Leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi ass-agi ad yili si Linǧil n Matta 7, taṣeddart tamezwarut. Ur ttḥasabet ara wiyaḍ i wakken ur ken-ittḥasab ara ula d yiwen. Akken i tettḥasabem wiyaḍ ara ken-iḥaseb Sidi Ṛebbi. A wen-d-iktil s lkil s wacu i tettektilim i wayeḍnin. Akka aytmaten tisetmatin ɛzizen, mačči kan d lewṣaya, meɛna d lameṛ sɣur Sidi Ṛebbi. Yeqqar d akken ur ttḥasab yiwen, yiwen ur k-ittḥasab. D acu d lmeɛna-is ad ḥasbeɣ yiwen? Lmeɛna-is ad kundaniɣ une personne ɣef kra ixdem-it di tmeddurt-is. Lmeɛna-is ad hedreɣ ɣef yiwen daɣen yexdem kra n tɣawsa. Aytmaten tisetmatin, le danger ameqqran di tmeddurt n mmi-s n Sidi Ṛebbi, n yelli-s n Sidi Ṛebbi, ad yeddem lmawqif ɣef walbaɛḍ n watmaten neɣ ɣef walbaɛḍ n tyessetmatin. Llant teswiɛin ay atmaten a tiyessetmatin ɛzizen, nkeččem di lemḥasba n watmaten akked tyessetmatin. Awal n Ṛebbi yeqqar-d: "Ur ttḥasabet ara uqbel lawan." Mačči d lawan n lemḥasba tura, tura d lawan n leḥmala, d lawan n nniɛma, d lawan n ṛṛeḥma. Ma yeɣleḍ gma-k neɣ weltma-k, ruḥ ar ɣur-s, gar-ak akked-s. Ɣef annect-agi, ay gma neɣ a weltma, mi ara nemmuqel ɣer lemri, ad twaliḍ iman-ik s timmad-ik, ad twaliḍ timmad-ik. Lameɛna, aytmaten, tikwal mi ara nɣer la parole de Dieu, mi ara nemmuqel, ad nessenqed di tektabt iqedsen, nɣelli deg yiwet n l'erreur, d akken nettarra imdanen gar tṣeddarin neɣ gar les versets, am akken Sidi Ṛebbi yettmesli-yasen-d i nitni, mačči i keččini. Waki, aytmaten a tiyessetmatin, neɣ ccɣel-agi, aytmaten a tiyessetmatin ɛzizen, ccɣel-agi n lemḥasba d yiwet n la qualité si gar les qualités n weɛdaw n lxir, neɣ d yiwet n ṣṣifa n ṣṣifat n weɛdaw n lxir i yellan d le diable. Neɛlem akk, neɣ nessen akk d acu n ssebba i d-yewwin cciṭan yeɣli-d si lɛerc n Sidi Ṛebbi. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi: "Almi i nufa zdaxel-inek." Almi nufa zdaxel-inek, axaṭer cciṭan yenna: "Ad refdeɣ akersi n daglaw, ad aliɣ ɣer udrar n Ṛebbi, ad iliɣ akka am win ɛlayen neɣ akka am Sidi Ṛebbi." Dɣa dinna, aytmaten a tiyessetmatin ɛzizen, yeɣli-d si lmaqam neɣ seg umkan-nni i d as-yefka Sidi Ṛebbi. Mačči kan d ayagi, aytmaten a tiyessetmatin ɛzizen, ad nwali la pensée-agi, neɣ ixemmimen-agi, neɣ ṣṣifa-agi yebɣa ad tt-yezreɛ di Ḥewwa. Mi akken i s-yenna Ṛebbi yeɛlem, a lukan ad teččem, ad tuɣalem akka am netta. Twalam, Ḥewwa, elle a accepté bac akkenni ad tuɣal akka am Sidi Ṛebbi. D annect-agi, aytmaten a tiyessetmatin ɛzizen, ara izerreɛ mačči kan deg warraw n Sidi Ṛebbi, ula d wikad ur nessin ara Sidi Ṛebbi. Wa tafeḍ yettzuxxu s ṣṣifa-ines, wa tafeḍ yettzuxxu s lmakana n dagla-s, wa tafeḍ yettzuxxu s ssɛaya, wa tafeḍ yettzuxxu s wayen i yekseb. Ɣef annect-agi, aytmaten a tiyessetmatin, yefka-yaɣ-d, aytmaten, lemtel wawal n Sidi Ṛebbi ɣef Lmasiḥ, iqqar-d: "Win akken yellan d ṣṣifa n Sidi Ṛebbi, ur inuda ara ad isseɛdel iman-is akked Sidi Ṛebbi." Ɣef annect-agi, aytmaten a tiyessetmatin, ṣṣifa n wannuz tban-d di ccexṣ n Yasuɛ Lmasiḥ. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi fell-as d akken-nni iḍuɛ almi d lmut, lmut sufella n umidag. Mačči kan d ayagi, aytmaten a tiyessetmatin ɛzizen, Ṛebbi s timmad-is yesɛa lḥeqq. Iqqar-as Dawed: "A lukan ad tḥasbeḍ imdanen, d anwa ara yuɣalen d aḥeqqi zdat-k, a Sidi Ṛebbi?" Awal n Ṛebbi yeqqar-d d akken Sidi Ṛebbi ur d-iceggeɛ ara mmi-s ɣer ddunit i wakken ad iḥaseb, meɛna i wakken ad isellek. Mačči d lawan n lemḥasba tura, aytmaten. Mačči d lawan ad tjujiḍ gma-k neɣ weltma-k, ad tjujiḍ aqeddac neɣ taqeddact. D lawan n leḥmala, d lawan n ssmaḥ, d lawan n leɛfu, d lawan anda ad tɛiwneḍ gma-k yeɣlin, weltma-k yeɣlin. Ɣef annect-agi, aytmaten d yessetmatin ɛzizen, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, Lmasiḥ yefka-d yiwen n lemtel ɣef sin yergazen ulin ɣer lǧameɛ iqedsen i wakken ad ẓallen. Yiwen d lɛalem n ccariɛa, d ccix n lǧameɛ, ma d wayeḍnin d amekkas n leɣrama ixeddem ɣer Iṛumaniyen. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ruḥen i sin ɣer lǧameɛ i wakken ad ẓallen. Lameɛna, zdaxel n lǧameɛ, yal yiwen amek i yehḍer, yal yiwen d acu d-yenna. Afarizi-nni, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi fell-as d akken ibedd, iqqar deg yiman-is, mačči iqqar-as i Sidi Ṛebbi, mačči ihedder akked Sidi Ṛebbi, iqqar deg yiman-is, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ a Sidi Ṛebbi. Ɣef wacu? Nekkini ttṣeddiqeɣ, nekkini xeddmeɣ, nekkini ur lliɣ ara akka am yemcumen, ur lliɣ ara am ixeddaɛen, ur lliɣ ara am wigad ixeddmen zzna, mačči kan d ayaki, ur lliɣ ara daɣen akka am umekkas-agi. Awal n Sidi Ṛebbi k-iqqar iruḥ ar wexxam-is ur yettwaqbel ara. Le jugement, a gma neɣ a weltma, d akken ad tḥasbeḍ gma-k. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, wacu teṭṭalayeḍ axeclaw yellan di tiṭ n gma-k, kečč ur nwala ara tigejdit yellan di tiṭ n dagla-k. La différence gar uxeclaw akked tgejdit, mebla ma nehder-d fell-as. Neɛlem d acu d lmeɛna uxeclaw, d lḥaǧa tamecṭuḥt, d lḥaǧa i izemren ad tekcem ar tiṭ n dagla-k. Lameɛna tagejdit d lḥaǧa izemren ad d-walin yemdanen, izemren ad ẓren yemdanen. Tikwal ay atmaten tisetmatin nettḥasab atmaten ɣef leḥwayeǧ d nekkni i tent-ixedmen. Llant teswaɛin nettwali les erreurs n dagla-nneɣ deg watmaten-nneɣ. Nettwali lɣalaṭat n dagla-nneɣ deg watmaten-nneɣ. Annect-agi i k-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, iqqar-d ma yeɣli yiwen gar-awen, mi ara yeɣli walbeɛḍ gar-awen, اصلحوه أنتم الروحيين. Ma yella twalaḍ iman-ik keččini aql-ak bien, ma twalaḍ iman-im aql-akem bien, mačči d aḥaseb ara tḥasbeḍ, mačči d ljujmu ara ad tjujiḍ. Efk-d afus n lemɛawna, ruḥ ar gma-k, qqim akked-s. A gma, acuɣer i teɣliḍ deg wannect-agi? A gma, acuɣer, d acu i k-yessawḍen i wakken ad txedmeḍ ccɣel-agi? S leḥmala, s leḥnana, ad nesɛu zdaxel-nneɣ ay atmaten, a tiyessetmatin ɛzizen, leḥnana ɣer watmaten ifeččlen, ɣer watmaten yeɛyan, ɣer watmaten yesxeṣren. Mačči d akundani ad ten-kundaniɣ. La condamnation tettas-d ay atmaten, a tiyessetmatin, si tidderɣelt n ṛṛuḥ, d akken nettwali les erreurs n wayeḍnin, nettwali leḥwayeǧ n diri n wayeḍnin. Ɣef annect-agi bɣiɣ ad k-ankurajiɣ a gma, a weltma, ad tiliḍ d win yettbaraken, ad tiliḍ d win yettbeddan ɣef ɛatabat lɣufran, ɣef umnar n leɛfu, i wakken ad tḥemmleḍ, i wakken ad tbarkeḍ, i wakken ad d-tefkeḍ afus n lemɛawna. Ma twalaḍ gma-k yeɣleḍ, azzel, ɛenq-it-id, ini-as a gma, ini-as ḥemmleɣ-k, ur ttili ara akka am uqcic-nni yeqqimen akked baba-s. Gma-s iruḥ iḍaɛ, ini-as efk-iyi-d ayen i d-iṣaḥen ad ruḥeɣ. Iruḥ, meɛna asmi d-yuɣal baba-s iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, iwala-t-id si lbeɛdan, yuzzel-d ar ɣur-s, iɛenq-it, yessuden-it, ixdem-as tameɣra. Gma-s-nni yeqqimen akked baba-s, d akkenni yeggumma ad icarek ula di lferḥ-nni, axaṭer gma-s yuɣal-d ar ɣur-s. Teẓram acuɣer ay atmaten? Axaṭer yeččur d l'orgueil. Yebda l'accusation, yebda s-iqqar, mmi-k-agi i ixedmen aya, i ixedmen aya, tezliḍ-as agenduz-nni yeṭṭuqten, ma d nekkini yeqqimen akked ur yi-d-tefkiḍ ara ula d iɣid, neɣ s lmeɛna nniḍen, ay atmaten, a tiyessetmatin ɛzizen, iqqar-as d akken gma-agi ssuma n dagla-s d iɣid kan, ssuma n dagla-s ur yuklal ara, ur yuklal ara agenduz-agi yeṭṭuqten. Yebda yettakuzi gma-s, yebda yettjuji gma-s. Dɣa yenna-yas baba-s, ini-as, a mmi, keččini telliḍ akked-i yal ass. Gma-k-agi yella iḍaɛ, yella yemmut, tura yuɣal-d yedder. Acu akka a gma, a weltma, s imeslayen-agi imecṭaḥ, ttmenniɣ deg isem n Lmasiḥ, ad d-taweḍ tebrat-agi ar daxel n wul-ik, ar daxel n wul-im, ar daxel n wul-iw ula d nekkini, i wakken ur nettḥasab ara. Mačči d lawan n lemḥasba, d lawan n leḥmala, d lawan n leḥnana, d lawan anda ad nesɛu tamuɣli n Sidi Ṛebbi, ad nesɛu axemmem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ili-k d win yettɛicin deg wannuz, Ṛebbi ad k-yerfed. La parole teqqar-d, Ṛebbi yettqawam wigad yessemɣaren iman-nsen, ma d wid yettanzen yettmuddu-yasen nneɛma. Ǧǧiɣ-k di lehna d lxir a gma, a weltma, ar tedwilt nniḍen.